Ngolu gíné MP election সময় do, sono canvassing boka. Ngolu lubikei, je ngolu agom sém স্বীকৃতি paye. Ali Aye Lígang বন্ধ paye. Ngolu lukana luman. Ngolu tatone taman. Ngolu menam kídídé aro. Ngolu arom duto. Sé অঞ্চল sor Ao omang kídídém kangkanpé porainam lédangé. Ngolu monying konying kébang high school ko lagidag émna si légamang ngolu luposuka. Silo pakenté ngolu বিধায়ক, ngolu শিক্ষা মন্ত্ৰী, ngolu মুখ্যমন্ত্ৰী dok ayang kokki, sé Ledumokuttin পঞ্চায়ত arapé ngolu high school ko patung ngolu appíng patu. Aro ni patu ei, ngolu aro lugela সংগঠন midung, aro lugela ngolu ৰাজনীতি midung. Sé ngolukké Ledumokuttin অঞ্চল, sé ngoluk tani pokalam den kukumang. Ngolu debong buka, ngolu Mising Opín kébangé, Mising régam sok purbo jarponam légangé, ngoluk dolung aralo pokalam dé ipé lagidag émna, sorkar level dugum sula. Sé গণশক্তি হিচাপে মিচিং জাতীয় সংগঠন হিচাপে sé ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি অসম গণ পৰিষদ দলে sé Assam sok মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাké lédíné dugum sula, aru bíl 20 tarikhe ngolu lugela, ngolu sé ngasod kídí sé masa asa ngolu mopu bonamang idu. Mo bosok ayo ké luge mang, ngolu doying ngolu kinapda. Kintu agom apin ko lupenampé idung. Karon ammém lugegenam dé সময় loss, aru lugegenam tani dém bottopé lusanam pésin idak. সেইকাৰণে ngolu কংগ্ৰেছ দল বিৰুদ্ধে lupenam. Silo কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰ, অসম চৰকাৰে kangkanpé sorkar dém solai ladung. Solai dung solai mane jana. Lekké Assam বন্ধ de kinai, ULFA বন্ধ, okkai বন্ধ, okkai বন্ধ émna. Bulu Kokrajhar pamung sukang émdanda. Bulu Jonai ké pamung sukang émdanda. Silo Jonai gílangkumang train বন্ধ. Silo Assam বন্ধ, Tezpur gílangkumang. ULFA ngé, BLT, NJP, AAPSU, okko okko duman. Silo sorkar sé, appíng জাতি জনগোষ্ঠী kídídok, দুৰ্বল দুৰ্লাভ genam bonnam kídídokké ধৰি, agom gomuk lokké, appíng kangkanpé সমানpé সন্মানে bidung. Silo ngoluk Mising ভাষা sé স্বীকৃতি bilang. Deuri ém bidung, Karbi ém bidung, Tiwa kídídém bidung. Bulu appíng গোষ্ঠী. Lekkém, lekek sorkar kídídé, opan kipan na kídídé, Ramtu angor ém. Ugon ém bidda. Lungi orgora. Édém no omere kapi jagan tinda. Ngolu Rojabari amno. Rojabari ice cream free ko bekala omno dong orgora. Bambon no sari bhag koi. Édém no ngoluk tani langkapé sogu eloko guru. Lega na a umu. 200 tokiya amtu aru langkapé go guru lo balo koki guru. Sé Bortamuli অঞ্চল sopé, yana lamba budung kamanga. Supak sin ngolu arodém gudung. Sé ngoluk kébang bangko sokko tele hat bo pese ngoluk dungko araso, supak pédong osawo bulok, butok langkumabo. Aro na missionary. Aro ambo kiri ngolu pokapé lagidak, bebar pokapé lagidak. Lagidak, lagidak. Lagidak. Sé ibi. Sé ibi. Magoni olokké pakeng so pokalambé ibiné. Bortamuli tokké lu pisola to pokalambé iyeni talerok ibiné. Raonmuk olok binane Belaguri Raonmuk lambé dém poka ibiné. Rojabari tokké pakeng so poka ibiné. Ibiné re ibiye. Bopéké sorkar kídí ibimang. Bopéké sorkar kídí Ali Aye Lígang bon ibitoma. Ngolu MAC dém kenggumanam lédangé সাংবিধানিক মৰ্যাদা ko lagidak. Assam sorkar manyira pass bito. Delhi ro aluk bito. Ngolu so Narendra Modi mo ngolu ayang kando ko vote dém tukko. এইবাৰ ngolu nokhon ko ngoluk সমষ্টি so Mising LP school ot porai dokopé pass. Ngolu 400 ঘৰ baru lagidung. Karon 856 khonko 100% Mising ao mo poriko LP school dung. Odo eibar lekonso 400 konko bitonda. Eibar 200 konko bita. Ngolu ayangém bilappa:yéku, ngoluk mukhyamantri. Ngoluk bidhayok sém ayangém bilappa:yéku. Lagi ém lagi na? Ngoluk Dordamuli LP School so ommangé Misingpé poripé lagi. So do:yi dé sémpidung. Ngolu kindubong ngoluk gíkumsunam sé, ngolu appun do kínggur tubiyépé émna ngolu kindung. Ngolukké biswas ase. Ngolu aika aika ao ommangé bhobishyot ainam dé médung. Médung, édé ngolu biswas. Kintu ngoluk ara:so tani ekké, ngoluk ara:so pamun sumun amín médung réngama. So Dordamuli so gíyala ludung, édé Monjit Patgiri dé bulu kaboma. Ngolu bulu tatdung. Sé Sixth Edition utseyé émdagdo, sé tani giri rokom di. Sé high school ko lagida émdo édílai lumunkan. Ali Ayé Do:ng lagida émdo Mising réngam ure émna lumunkan tani giri dé. Ngolu aiko tani ekké Guwahati tu. Bole Mohanagar. Election anin mílo so do:lu so opé poriyal tutla gídak. Gígekula ngoluk ngoluk ara:do pamun sumunamém imodung. Nolu tatdupé Jonota Kardom. Sé Jonota Kardom ayam midu ukinda. Sé ayam midu. Jonota Kardom apo do kusanam mupengok medilo TMPK iroka. TMPK irosé gum kanna de 2006 son do gum poriskar ka. Ono to AGP ka. AGP ido sim 13 son do prothom MAC election ka. Odo sim Shankar Kutum bulu miccha lukela. Ngompa horuaito, Shankar Kutum horuaito, sabha kori. Ako BJP dok kangkanpé ido nang mo bo bongai. To ako BJP dok ZPC ticket dém pana, ako bulu aple. Tar mane bík soritro dé, 10 bosor, 15 bosor dé party olai dipé nam. Lokom dé bela dé, ye purana. Singi dé, ye bela dé, ye. Guang ko bík kamabo. Gotike ekmatro TMPK dé mika, aike স্বাৰ্থৰ কাৰণে কৰিছে। AGP dé mika, অকল নিজৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে কৰিছে। BJP dé mika, অকল নিজৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে। Silo abekto. Ticket dém patomang, jodi combat কৰিছে। Gotike régam légangé TMPK mangai, régam légangé AGP dém mangai, régam légangé BJP dém mangai. Silo abekto. Kintu ngoluk rukkau dém kala. Bujle dile seko bujle. Ayo Shankar Kutum bujle. Ganesh Kutum ko ayo ngoluk ba kintu nang ango bujle ko. Program sé Mising régam sé kasi musi bennang ngoluk ba kintu nang ko bungai. So duta, bolosin nang, tolosin nang, mane takun nang bujle, mane mangola. Eibar ako, Jonota Kardom ko kaple ko duta duta ngau dela. Gopi homosti ST reserve ni yak do ngo Delhi bo kita. Do lura uli do Monjit Patgiri Guwahati bo, ba Delhi bo gela dukun bukang. Kintu sini bo, fotto mo Facebook lo patak, do Delhi bo Congress leader giri do, do Congress office lo photo do marigan mo. Do Congress giri do sin buka, udah age do Facebook lo. Ako sudu, lukau dém gela do. Amma ko kene Sixth Edition so set kon nida Shankar Kutum bo okol do. MLA to ini dagang dagur ko lagi dagang. So Dordamuli so high school dém lagi dagang, dagur ko lagi dagang. Kintu election amin milo bisai ko, Kangkara Marang Tong na Guwahati ro, murko bomlo ko, yame ko guru na, orugiya ko BJP so mopin lo 26 jon Mising tani kisapé MLA sahab. Ayo, ayo, tani nennu. Jarban Kutum. Bíkké sa, opé poriyal ke, Kutum. Dulu muk tokkai. MP jogon dungai. TMPK imangai du. Dammuk danna dunai ko, dammuk danna. Dunai ko dulang kumala Guwahati ko. MP election do, dun sampek party abang kinto. Aro na lagana. Sampek aro banna ko tukon kai. Sampek ko itu lagi dah. Coba kana mo kapila to kurang. Gotike Guwahati rokké so Guwahati sokko mika budung kuna bule 26 son bule bule MLA sahab. Sé réngamso বানপানীৰ সময়ত, sé réngamso নচত্ব সময়ত, okol dudun? 11 তাৰিখে result diyéku, 12 তাৰিখে bulu Guwahati dukiyéku. Ako MAC election gíyé, ako pulimi. Ako MAC result diyéku, dukiyéku. Ako MLA election kara bulu ako dukiyé. Gotike bulu sé bulu ৰাজনৈতিক অধিকাৰ বা ৰাজনৈতিক ক্ষমতা langka jegamé bulu ngolu gíamati. Odokké sin master okké ako dei. Popélokké abu émna lusuné. Bulu ngolu compensation ko mora bosi dagong lulamang, ko tumi dukang. Bulu bidhayok ngolu mosi kasi. Bulu tatsu gan ticket dimang. Édémpé ko, mane, karon laling gela master ko ngolu arasa kotu. Édé master guru popélokké. Sé Mising opín sok, opín rusek kuru dém, bulu tanmangai. Bulu édé bulu tanmang. Kintu édé kono bulu pak TMPK gela, sakori takori ém panggela, bulu kangkano baika ao mangkiri mosi namdok bade. Akédé Gohpur lunggel Tamuli sopé pak bilap toku. Kintu olop ko Muslim ao jang. Ei, ide tu pani bepar mokoi aidu. Ajang mupin moi pola. Mising réngam sé lékodu. Lékonam bulu tu. Odokké Congress dém tu kimbage bo. Ei, bulu kokolai bulu langkan. Kama. Odokké bulu ké bulen tugun na. Dhakuakhana dokka. Gohpur so jamnen lata. Tezpur sakori modak, bulu ngai ke kuru tutu, kuru tutu, kade tu. Murko kuru ya tu. Kintu ngolu opan kipan na légang, réngam sok légang kintu ki ke video na. Ora ko légang agom ko lubi na. Kintu sé election sé lugu gela. Sé kai ma ai lugela. Bulu sé jukti tugi sumanam tu ko mo. Gotike ngolu aje baru MAC son ebong Facebook to okai lingmule gai boktan tani bulu. Kintu bulu, ede besen gídem gela Mising agom ure émmang. Mising agom turiara émmang. Anéké agom sé mosula émmang. Aoké Mising durgo sé mosula émmang. Kintu election so, jonota karbo kabor agom dako Facebook agom pagibo. Gotike apnalok gotike, ngolu tani kangkintok, ngolu bidhayok sé, ngolu aina aina agerém gerbon didung, sé sorkar sé aina aina agerém gerbon didung, seikarone ngolu Gonoshoktiye lokote durdun sidung, AGP re lokote durdun sidung, nitto nitto ngolu ilatu, gotike ngolu aralo sé kosinda. Local kam insu mato, jila porishod dok, okkai de, ballot paper do, appula duyeto orole tutto. Councillor do ballot paper do appula ko duyeto. Ogotan do tutto. Ward member okola okola aumpe anyupe sangkamantu. Aiko party okola ko sangkamantu. Seke aiyar akhe bole, odo akot tutto. Ballot paper aumdo, tinitang ko tutpaye, anyiko appunna tutpare. Anyik appunna tummule sina ngolu Narendra Modi tummam poye. Ngolu Himanta Biswa Sarma ma tummam poye. Gotike ngolu sobo sinda, ngolu moto lagima, ngolu kangkan sé kampana sorkar dém, akon dakera tunggu mola emna ngolu apun. Tungkang, tungkang mola, Mising mola, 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 mola.